Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor Rohingya zati báiyain, ze ze durot asó, durot sói salamot asó bóli acá gorí. Age bídiyo gánor mazé mor báiyain, age ki hoódde yían, aññí edde onorá ekka gorí bídiyo gán zim dóriyoré fúni sai. Arkan Busidong ot. Arkan Busidong ot. Accá. Tóile ehón onora ki rifuzi naki onora naki gerami? Añára rifuzi. Rifuzi boinno de hodin óibo? Añára bosór ekka rifuzi. Onora ehón añára to beci dorhar, añára to bát pani, añára bát pani dukká. Tatu zaga no fai. Há. Toi añára gór hon, gór hon, añára to gór hon, tuwa asé. Debo hon, bene. Muktuwa. Gorí hon hotá gán hoilé mor báiyain, ítara óilde mazi duzon. Tóile taráttu ehónor mazé Arkanor zobinor hálot fottí báiyainde zane de hotá. Hítarattu hamoinna kulne nai de ói tákile, ítarattu Arkanor zobinor mazé taráttu hodún fuziyan zodi bidecót nai de ói tákile, ítara hondilla dukkót, hondilla hosthot. Onorá báfa sinta goró. Tóile nizor maliya de ar uggúa baáttu abas diyé de uggúa moloi sáfe hoódde yían ki hoiyé de onorá fúinno de hotá. Hás gorí hon hotá gán, añára Arkanor mazé ek bosór foijjonto ó rifuzi boniyoré táikki de, añára háite, loite, sóilte, gúm zaite, añára bicí hosthot así, bicí dukkót así de yíanolla bóli. Fura Rohingyar zatir hañsé Allar wassé modot magir en hoódde. Allar wassé onoráttu Allar wassé háttainne de. Tóile mor báiyain, Bangladecor rifuzi kemor mazé ziín niki añára Rohingya baf báiyain asé, iín honó rohóm gúm óile zai fare. Laisens de dun to háile óile fare. Tóile Arkanor zobinor mazé hondilla gorí solodde tokolifot asé de onorá zano de héçe bútore. Háibolla zobin yíanor mazé honókkán sis nái de, kela gas hoóñsara foijjonto fúrai giyé hoódde mor báiyain. Tóile aró hoitó saádde, añára mazi duzon, añárar egana uccíyo bidecór mazé nái. Tóile aññí duniyait tákite añár uggúa zófua zibá dháke asé, ibáre zura gatá óibolla bóli boóut zagattú hoódde asé. Onorá zudi kessú zudi añáráre zudi modot goijjó de ói tákile, añár zófuare ze kada niki Huzure Pak sollallahu alaihi wasallamor sunnot asé, sunnot yían aññí fura gorí di faijjúm bóli aññí acá gorí. Hás gorí ítara yían kiyólla hoódde, maáye hoitó saádde, hailtúnor mazé aññí duniyaittú zaigói hoói no fari, nizor baf báiyo zudi nái de ói tákile, nizottú uggúa zudi báiyain nái de ói tákile, no egana uccíyo bidecót nái de ói tákile, en musibotor thaim loi zudi aññí hotún mori zaigói hoói no fari, aññí zudi duniyaittú fúrai giyé de ói tákile, añár zófuar hálot keén óibo, en hoiyóre, onorá Rohingya baf báiyain, maa bóinain, decór baáre de bútore asé de iínottú Allar wassé modot saiyé de. Mogor hás gorí mor báiyain, ze uggúa maiyafuwa niki kemera muúntu fura Rohingya zatire no córmaiyóre, Allar wassé nizor zíyolla de, nizor uggúa ek faba azzíjja feçolla solibólla, nizor zófuare hóorot dibolla hoiyóre, onorá muúntu, onorá dorozat aiyóre, Allar wassé hárat maiggé, Allar wassé zohát maiggé, Allar wassé modot maiggé. E ibá zudi añár maa de tuáñr maa buli hoiyóre, añár boin tuáñr boin buli hoiyóre, dilor mazé erada goríyóre, ze zeddúr fare eddúr, dui sair fañs zon, 10 zon mili zuli 10 tiya, 20 tiya tulatuli gorí zudi 100 tiya, 50 tiya goríyóre zudi añár hálar átor mazé foóñsai faijjó de ói tákile, onorá sóabot baki óiba de yíanolla buli aññí onorár hañsé bidiyó gán foóñsai dir. Hás gorí onorá zudi modot diyó de ói tákile nizor nam, nizor bafor nam, Borma hon zagar, onoráttu yían hoóiya foibó kiyólla. Onorá sissún ódode yá duzon zindilla niki añár hála ítara dekór, ítara muúntu sissún diyóre ze báiye niki dibo, é báiye nam dóriyóre muúntu foóñsaiyóre onorár hañsé bidiyó aní dibolla buli hoiyóre onorár nam hoówa foibó. Zeggúa niki eskrinor nombor dekór, nombor ibá óiye de añár nombor, hás gorí nombor ibá loi zudi zugazug óiye de ói tákile onorá añáre loot faiba de. Toi onorá zudi añáre zudi endilla modot diyó de ói tákile añár hálar muúntu áte áte diyóre aññí onorár muúntu bidiyó aní diyum. Lekin Arkanor zobinor mazé net nái de yían onará becók zano, lekin onará yián niki ze ekkán vidiyo diyé, tóile Mongdur harir mazé aiccé de maincé ítarattú vidiyo loiyóre endilla duk hoctho goríyóre añár hañsé foóñsaiyé. Toi yiánolla buli onará zudi modot diyó de ói tákile aññí zeéne fare ene ze hodó hoctho goríyóre añár hala ibár átot foóñsaiyóre onará hañsé vidiyo aní diyum buli aññí acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.